Hiya, shwmae, Gareth dwi, a dwi newydd orffen y mlwyddyn gyntaf i'n astudio addysg ym Prifysgol Caergrawnt, lle dwi'n aelod o Goleg Robinson. Dwi'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol, is i ysgol Plas Mawr yn y ddinas. Ar gyfer lefel A nes i astudio hanes, Saesneg, drama a'r bac. A nes i ddewis astudio addysg yn Prifysgol. Wel, i fod yn onest, o'n i ddim rili'n gwybod be o'n i eisiau astudio. O'n i'n gwybod bod gen i diddordeb yn addysg, ond o'n i ddim yn siŵr be o'n i eisiau wneud yn y Brifysgol. Ond wedyn, pan o'n i'n chweched, nath yr ysgol gymryd ni fatha diwrnod agored Oxbridge yn y Liberty Stadium yn Abertawe. A oedd loads o darlithoedd gwahanol ar gyfer pob pwnc maen nhw'n wneud. A oedd un ar amserlen ar gyfer addysg, gan i fel, ma'n swnio ddiddorol. Mae'n stafell tiny, dim ond rhyw 10 o'n i fanna, a oedd y cwrs jyst yn swnio'n berffaith i fi, yn union be ni'n edrych am, felly yn sgil hwnna nes i ymgeisio, a felly dyna pam bod fi'n neud addysg. Mae strwythur y cwrs yn aros tu ar un peth ar gyfer y 2 flwyddyn, sef tua 50% addysg craidd, a wedyn 50% pynciau, trywydd, trac, a mae hwnna'n neis, cos dych chi'n gwybod lle ydych chi am yr holl amser ydych chi fan hyn, really, sy'n dda. O ran dysgu ei hun, mae rhan helaeth y dysgu'n digwydd yng Ngholeg Homerton, sef yn hanesyddol, dyna oedd coleg hyfforddi athrawon y Brifysgol. Mae fy nawr yn coleg llawn, ond mae lot fawr o'r myfyrwyr sy'n astudio addysg yn mynd i Coleg Homerton, a mae lot o'r darlithioedd a supervisions yn digwydd yn fanna. Dwi'n bersonol ddim yn mynd i Coleg Homerton, dwi'n Robinson, diolch yn all y ddinas, sy'n golygu tan fi'r unig un yn y mlwyddyn i yn coleg sy'n astudio addysg, ond ma'n oce, cos mae jyst yn golygu bod gen i fi mwy o reswm i wneud ffrindiau da efo pobl ar y cwrs sy'n ddim yn yr un coleg a fi, sy'n neis. Ond ie, mae rhan fwyaf o'r dysgu yn digwydd fanna, a mae hwnna drws nesaf wedyn i'r ysgol addysg, y faculty, sydd drws nesaf i Goleg Homerton. Un peth arall i nodi am y cwrs yw mae lot o pobl weithio yn gofyn os taw cwrs hyfforddi, ymarfer dysgu yw i hyfforddi fod yn athro. Na, dyw'r cwrs ddim yn hyfforddiant i ddysgu mewn ysgol, just graf academaidd mewn addysg yw hi. Felly, os ydych chi eisiau mynd i ddysgu, fysych chi gorfod wneud PGC, ymarfer dysgu ar ôl graddio. Ond beth sy'n gret yw, mae'n golygu fedrwch chi mynd mewn i unrhyw trywydd o waith ar ôl astudio addysg. Dyw e ddim yn limitio chi gorfod gweithio mewn ysgol, sy'n gret. So mae'n lwythio bethau dwi'n caru am y cwrs addysg. So ni'n dweud falle taf o hoff beth yw just yr amrywiaeth ydych chi'n cael o fewn y cwrs. Mae fe really fel astudio 7 neu 8 pwnc humanities ac arts ar yr un pryd, just bod chi'n neud nhw o dan yr ymbarel addysg. So blwyddyn yma'n unig, dwi wedi astudio, wel yn amlwg, llwythi o llenyddiaeth Saesneg a drama, ond hefyd pethau fel elfennau o seicoleg, athroniaeth, hanes a cymdeithaseg hefyd. A dwi'n caru hwnna achos dwi wastad wedi bod yn person efo diddordebau rili eang o ran astudio ac yn gyffredinol, a mae'r ffaith bod fi'n gallu sort of dablo yn yr holl elfennau gwahanol yma o astudio academaidd jyst mor cool i fi, a'r ffaith bod nhw gyd yn cysylltu mewn rhyw ffordd efo addysg, dwi'n just yn gweld hwnna'n really, really great. Felly, os ydych chi awydd ymgeisio i'r Brifysgol i astudio addysg, mae yna tipyn o gamau i chi gymryd i wneud hynny. Yn amlwg, y cam cyntaf yw i lenwi'ch ffurflen ICAS chi ar-lein, ac ar eich ffurflen ICAS chi, ar gyfer ymgeisio am unrhyw pwnc yn y Brifysgol, ydych chi'n ymgeisio i goleg penodol, neu os ydych chi eisiau fedrwch chi wneud open application i'r Brifysgol lle maen nhw'n aseinio chi coleg. So ni'n dweud, does dim lot o bwys pa coleg ydych chi'n ymgeisio i, peidiwch gorfeddwl y peth gormod, mae pobl yn poeni weithio am hwnna, ond mae gen pob coleg ei cryfderau, gwendidau, mae pob un yn neis, really, ar ddiwedd y dydd. So swn i ddim yn poeni normodol am hwnna. Ond ydych chi'n ymgeisio yn benodol at y coleg. Ac yn amlwg fydd eich datganiad personol chi hefyd ar y ffurflen ICAS. Wedyn, ydych chi'n llenwi ffurflen SAQ ar gyfer sy'n mynd at y Brifysgol yn benodol, a mae hwnna'n fwy o
manylion sy'n mynd at Caergrawnt ei hun. Wedyn, os ydych chi'n llwyddo, gewch chi gynnig am gyfweliad yn y brifysgol, a fydd hwnna tua mis Rhagfyr. A ar diwrnod y cyfweliad, wel, be ges i, anyway, oedd cyfweliad tua hanner awr, a wedyn arholiad hefyd, ac yn yr arholiad oedd gofyn iddi sgwennu un traethawd lle cefais i ffynhonnell, a wedyn cwestiwn, a wedyn oedd gofyn i fi jyst sgwennu am rhyw issue cyfoes o fewn addysg gan ddefnyddio ac gan gyfeirio at y ffynhonnell yma. Na sôn fwy am hwnna mewn munud. Ond ar ôl wedyn cyfweld a gwneud eich arholiad chi, tua mis wedyn newch chi falle cael cynnig, a yn y cynnig wedyn newch chi glywed beth sy'n angen i chi gael i gyrraedd y brifysgol. Yn gyffredinol, wneith y brifysgol gofyn i chi gael A seren a 2A ar gyfer lefel A. Ond mae werth nodi, weithiau maen nhw'n benodol ar gyfer pa pwnc sydd angen cael yr A seren mewn, so efo fi enghraifft, o'n i'n astudio addysg, nid addysg, drama, Saesneg a hanes. A nathon nhw dweud yn benodol fod angen i fi gael A seren yn naill ai Saesneg neu hanes, nid drama. So mae hwnna'n rhywbeth werth nodi. A wedyn, os yw pob dim yn mynd yn iawn, gewch chi'ch canlyniadau chi a fyddwch chi'n dod i'r brifysgol. O ran tips ar gyfer ymgeisio ac ar gyfer y cyfweliad ag ati, so fi'n dweud y prif peth yw peidiwch poeni yn y model am y peth, yn enwedig o ran y cyfweliad a'r arholiad, achos fi'n credu yn enwedig efo pwnc fel addysg, rhan helaeth ni yng Nghymru sy'n ni'n tybio, dyn ni heb astudio addysg fel pwnc yn ysgol naddo. Dyn ni wedi bod i ysgol a dyn ni wedi profi addysg fel disgyblion a fel myfyrwyr, ond dyn ni heb astudio fe fel pwnc academaidd. Felly, does dim disgwyl bod chi'n mynd mewn yn experts yn y pwnc yn barod. Maen nhw'n gwybod hwnna, maen nhw'n gwybod bod chi fanna i ddysgu am addysg, nid i ddod mewn yn gwybod pob dim amdano fe. Felly, so ni ddim yn dweud bod rhaid i chi boeni yn ormodol am o'r-baratoi am y cyfweliad ac am yr arholiad. So fi'n dweud, mae'n bwysig jyst bod chi'n... Y peth pwysica yn y cyfweliad yn enwedig yw bod chi jyst yn ymlacio. Fi'n gwybod mae'n galed, ond bod chi'n ymlacio, bod chi yn ymddwyn fel eich hun a bod chi'n siarad yn naturiol. Maen nhw'n mynd i ofyn i chi tipyn, mae'n siŵr, am eich datganiad personol, so jyst gwnewch yn siŵr bod chi'n gallu siarad yn dda am bob dim dych chi'n trafod ar eich datganiad personol, bod pob dim yn gywir ac yn wir ac yn pethau dych chi'n gyfforddus yn trafod. A wedyn, falle gewch chi cwpl o gwestiynau caled, ond peidiwch poeni amdano nhw. Maen nhw eisiau'ch herio chi. So peidiwch poeni bod chi falle mynd i ddweud rhywbeth anghywir. Y peth pwysig yw bod chi'n gallu ateb mewn rhyw ffordd. Felly, so fi'n dweud y prif cyngor fedrai roi o ran y cyfweliad ei hun yw jyst atebwch pob cwestiwn efo rhywbeth, a peidiwch poeni yn y model bod chi'n dweud y peth anghywir, cos fydden nhw'n fwy impressed bod chi wedi rhoi ateb o gwbl, sy'n ni'n dweud. Ac o ran yr arholiad, maen nhw'n profi yn fwy na dim jyst eich sgiliau sgwennu cyffredinol a'ch gallu chi i ymateb i osodiad ac i ffynhonnell, yn edrych yna eto eich gwybodaeth penodol chi am addysg fel pwnc. So ni hefyd yn deud falle bod e'n dda bod chi'n dod a'ch profiadau personol chi mewn, cos ydych chi'n ddisgyblion sydd wedi profi system addysg Cymru am yr blynyddoedd diwetha. Mae gennych chi llawer o brofiad o fod yn addysg. Sgwennwch am hwnna, siaradwch am hwnna. Fydd yn rili ddiddorol iddyn nhw, yn enwedig gan bod cyn dipyn dim llawer o gwbl o ddisgyblion o Gymru yn ymgeisio i'r brifysgol o gwbl, ond yn enwedig i astudio addysg. Fydd diddordeb mawr efo nhw, dwi'n cofio'n nghyfweliad i, o diddordeb masif ynddyn nhw efo fy addysg gyfrwng Gymraeg i, a oedden nhw rili ddim yn gwybod lot am y peth, so fydd gen nhw diddordeb mawr ynddo chi a'ch cefndir chi, so jyst siaradwch yn onest am hwnna.
wedi dweud hynny, mae'n wastad pethau fedrwch chi'n neud i'ch helpu chi. So fi'n dweud, un o'r pethau pwysig fedrwch chi'n neud yw unrhyw cyfleon sy'n dod atoch chi, cymrwch nhw. Os oes digwyddiadau rhwydwaith seren, mynwchwch nhw. Os ydych chi'n cael cyfle i siarad efo myfyrwyr presennol neu fynd i ymweld â colegau, please gwnewch e, cos mae hwnna'n gyd yn mynd i helpu chi. Dod i benderfyniad ond hefyd helpu chi efo ymgeisio. Hefyd, sy'n ni'n dweud, dwi byth yn brifo i wneud chydig o ddarllen, so fi'n dweud darllenwch manylion o cwrs ar-lein fi dylenu yn y bio at hwnna. So fi hefyd yn dweud, os ydych chi'n edrych am rhywle i ddechrau o ran syniad o astudio addysg fel pwnc, so fi'n dweud rhywun dda i dechrau efo o ran darllen yw edrychwch lan John Dewey. Oedd e'n addysgwr ac yn athronwr addysgol really allweddol, a newch chi astudio fe lot ym mlwyddyn gyntaf, a felly so fe'n rhywle dda i dechrau os oes gennych chi diddordeb mewn darllen i fewn i'r pwnc chydig cyn i chi ymgeisio neu cyfweld neu unrhyw beth felly. Cwpl o gwestiynau dwi wedi cael, dwi heb siarad am eto, na i sôn am nawr, so fi'n dweud, lot o bobl yn gofyn i fi beth yw wythnos arferol fel ar gyfer myfyriwr addysg. O ran contact hours, o ran oriau dysgu a oriau supervisions a oriau efo eich cyd-fyfyrwyr yn ffurfiol, does dim lot gennych chi fod yn onest, mae pethau'n eitha chill. Blwyddyn yma oedd gennau 8 awr o ddarlithioedd yn gyfan gwbl. Oedd gennau 4 modiwl ym mlwyddyn gyntaf, gewch chi 4 modiwl, 2 addysg craidd a wedyn 2 Saesneg y drama. A wedyn ar gyfer pob modiwl oedd gennau 1 darlith 2 awr yr wythnos yn digwydd yng Ngholeg Homerton, drws nesaf i'r ysgol addysg. A maen nhw wedi lledaenu mas, so fydd siŵr fod gennych chi rhyw 2 awr y dydd efo, ond dim pob un diwrnod o ddarlithioedd. Wedyn, fydd gennych chi falle 1 neu 2 supervision yr wythnos, a maen nhw tua awr yr un, a fydden nhw naill jyst yn chi a'ch supervisor eich athro, neu a falle 1 neu 2 cyd-fyfyriwr arall. So, yn gyfan gwbl, falle gewch chi rhyw 10 awr yr wythnos o ddysgu ffurfiol, ond wedyn yn amlwg, efo cwrs fel addysg, mae lot o amser wedyn yn cael ei roed at ddarllen i baratoi at ddarlithioedd a dosbarthiadau, ond hefyd i baratoi at traethodau, a wedyn tipyn o amser yn sgwennu traethodau. Oedd gennau rhwng 1 neu 2 traethawd yr wythnos blwyddyn yma, sy'n ni'n argymell bod chi'n gweithio arnyn nhw'n gyson trwy gydol yr wythnos, bod chi ddim wastad yn gadw nhw tan y noson cyn. Dim bod fi ddim wastad yn neud hwnna, weithio mae hwnna wastad yn mynd i ddigwydd, ond so fi'n dweud, os fedrwch chi, y peth gorau fedrwch chi wneud yw rheol eich amser chi'n dda, bod chi'n neud tipyn bach pob diwrnod ar eich traethodau chi, fel bod nhw ddim yn pailio fyny a fel bod gennych chi digon o amser i ymlacio efo'ch ffrindiau chi ac i fynychu unrhyw cymdeithasau, societies a just joio mas draw, achos dych chi ddim just yn mynd i brifysgol mwyn dysgu nadych, fatha am y bywyd cyffredinol hefyd. Hefyd, pobl di gofyn yn y gorffennol pa pynciau dylsech chi fod wedi astudio'n lefel A. So ni'n dweud rhywbeth arall sy'n gret am addysg yw, cos bod e mor eang a cos bod y 3 trywydd gwahanol, mae'r ysgol addysg yn cymryd mewn disgyblion a myfyrwyr o bob cwr gwahanol, really, o fywyd academaidd. Fel wedys i, nes i astudio hanes, Saesneg a drama, so Saesneg a drama, y ddau yn gyrsiau celfyddyd, a wedyn hanes yn gwrs diniaethol. A so fi'n dweud bod y diniaethau yn dda, yn gryf, wnaeth nhw helpu efo
astudio addysg, pethau fel hanes, deiryddiaeth, gwleidyddiaeth, cymdeithaseg, addysg grefyddol. Os ni hefyd yn dweud mae'r celfyddydau yn gret, pethau fel Saesneg, Cymraeg, drama, cerddoriaeth. Ond hefyd dwi'n nabod pobl sydd wedi astudio pethau fel seicoleg yn amlwg, ond hefyd pethau mwy gwyddonol, pethau fel yn symud mewn i maths a bioleg a cemeg a ffiseg. Does dim really pynciau o gwbl sy'n eich eithrio chi o addysg, achos mae addysg yn cyffwrdd pob un pwnc mewn rhyw ffordd â'i gilydd, a dyna sy'n gret. Felly eto, swn i'n dweud, os ydych chi'n ystyried astudio addysg yn y dyfodol, ond ydych chi eisiau dewis eich lefelau a chi, dewiswch y pynciau ydych chi gorau arni, a dewiswch y pynciau ydych chi'n joio'r mwyaf, achos fyddwch chi dal yn gallu symud ymlaen i astudio addysg, achos fedrai ddim really meddwl am unrhyw bwnc wneith eich atal chi rhag symud ymlaen i astudio addysg, a dyna rhywbeth arall sy'n gret am y pwnc. O ran fod yn Gymro'n astudio addysg ac yn Gymro'n Caergrawnt, dwi wedi ffindo fe'n really diddorol a buddiol. Dwi wedi gallu defnyddio fy mhrofiadau i fel Cymro Cymraeg o fynd i ysgol, cyfrwng Cymraeg, mewn lot fawr o drafodaethau a traethodau hefyd. Mae wedi bod yn really ddiddorol a fi'n credu mae wedi rhoi perspectif really unigryw i fi yn y pwnc, ac yn y pwnc yma yn fwy na lot fawr eraill dwi'n meddwl, achos mae fe mor allweddol i'r cwrs ei hun. Fy mhrofiad i o addysg, a mae fe'n profiad really unigryw o ran y cyd-destun efo fy nghyd-myfyrwyr i. A so dwi'n credu bod hwnna'n... Mae hwnna wedi helpu fi'n fawr, a mae fe'n really ddiddorol. Jyst i grynhau, swn i bendant yn argymell i unrhyw un sy'n ystyried ymgeisio i astudio addysg yng Nghaergrawnt. Mae'r cwrs yn hynod o ddiddorol, really hwyl, newch chi cwrdd â pobl amazing, really cyfeillgar. A yn fy marn i, mae fe'r cwrs gorau yn y brifysgol, a mae fe bendant werth wneud. A dylsech chi bendant ymgeisio, peidiwch teimlo bod chi methu ymgeisio, bod chi methu wneud, dych chi yn gallu wneud. Pobl wastad yn meddwl bod pobl o Gymru methu wneud, ond dyn ni yn gallu, a dyn ni angen mwy o Gymru yma yn y brifysgol, felly please ymgeisiwch. Os gennych chi rhagor o gwestiynau o gwbl, croeso i chi gysylltu efo Rhwydwaith Seren neu efo ni yn Hymdeithas y Mabinogi, sef Cymdeithas Gymraeg y Brifysgol. Dyn ni wastad yn fwy na parod i siarad efo unrhyw perspectif myfyrwyr, felly please peidiwch hesiteitio i gysylltu efo ni. Diolch yn fawr. Ta-ra!